Welcome to Songbird Kids Snack Tutorial. Today we are going to make potato cheese snack. Una, atong hugasan ang atong patatas ug ato na siyang panitan. Atong slicean ang patatas para mas dali mahumo. Atong steam ang atong patatas kay wala man ko'y steamer, ako ang gibutang sa usa ka bowl ug akong gihumol sa tagbukal-bukal nga water. Pag muhumog na gani ang atong patatas, pwede na nato siyang dugmokon. Butangan ninyo og asukal ug padayon og dugmok hangtod madugmok gid ang tanan. After og dugmok atong butangan og glutinous rice flour. Pagka mag glutinous rice flour, ato siyang i-mix og tarong. Mas maayo kung gamitan nato og atong kamot. Siguraduang nga murag gid siya og magbuhat mo og pan. Kay para dili mo palit ang patatas kung inyong iprituhon unya.